Helo. Wel, ia, pan bod gynna fi hula hoop, wir. Dwi wrth y modd efo'r hula hoop, achos mae'r hula hoop yn caniatáu chi symud o gwmpas ag ystwytho'r cefn. Ac os gynnwch chi hula hoop adra, wel, beth am drio? Ond wrth gwrs, dych chi'n gorfod defnyddio hula hoop. Dwi am rhoi hwnna i fanna, a sbiwch beth sydd gynnu fi yn ei le. Mae'r ffon o'ch blaen. Penaglunia yn ystwyth, wedi plygu, traed yn ystwyth a wedi plygu. Iawn? A wedyn, dwi eisiau chi ddychmygu bod gynnwch chi hula hoop, ac os na, fedrwch chi sefyll i fyny am gyfnod hir styddwch chi lawr. Symudwch o un droed i'r llall, achos dyma lle mae'r symudiad hula hoop yn dŵad o. Fel dwi'n gwthio i mewn i'r llawr efo'n rhaid, rhyw fath a cath yn symud y traed ac yn tynnu fel hyn. Un droed. Ac wrth gwrs, os nag os gynnwch chi ffon, mi fedrwch chi ddefnyddio cadar o'ch blaen, rhywbeth jyst i roi chydig bach fwy o gymorth i chi. Felly dwi'n symud. Ond sbiwch ar yn rhaid. Dwi'n gweithio trwy'r droed, dwi'n codi'n sowdl oddi ar y llawr, a pan dwi'n gwneud yr hula hoop fel hyn fyddai'n symud, efo'n rhaid yn gwthio i mewn i'r llawr ym mhenaglunia i wedi plygu, a bod yna symudiad ochr i ochr. Rwan, dwi eisiau chi dechrau gwneud cylch, hefo'ch pen ôl, hefo'ch hips. Gwnewch yn siŵr bod y penaglunia dal yn ystwyth, a bod chi'n defnyddio'r traed, ac yna newid cyfeiriad. Felly, os gynnwch chi hula hoop, neu bod y plant wedi gadael hula hoop, neu bod gynnwch chi hula hoop adra, mi fedrwch chi gwneud hyn hefo fi. Dyn ni'n defnyddio ffon ar hyn o bryd, ond os a ddim byd yn rhwystro chi rhag ddefnyddio'ch hula hoop. Felly dwi'n cylchdroi un ffordd, ac os dwi'n symud neu'n troi'r ochr, mi fedrwch chi weld bod o'n hips i'n agor, mae mhen ôl i mynd yn ôl, ac yna dwi'n agor yn hips. Gnewch yr rhif 8, felly dwi'n mynd i'r gwaelod, i'r canol, dros y top, nôl i'r canol, ac allan. Amrywiwch y symudiad. Trwy'r cefn, trwy'r hips, trwy'r traed y ffer a'r penaglunia. Ac os fedrwch chi, symudwch o un ochr i'r llall. Rwan, os fedrwch chi, dowch eich traed yn agosach at ei gilydd. Dyrwch un goes ymlaen, ac yna cylchdroi eto. Yn gweithio trwy'r ffer, y ben glin, yr hips, a hefyd trwy'r cefn. A mi fedrai droi fel hyn hefyd. Rownd, rownd, a rownd, a rownd. Ac yna i'r ochr arall, mae'r goes arall yn dod ymlaen. Ac yna dwi am gwneud unrhyw un peth. Dwi'n cylchdroi. A fel dwi'n symud ymhwysa, sbiwch o un goes i'r llall, dwi'n gorfod defnyddio cyhyra gwahanol wrth i fi droi. Ac ochr i ochr. Felly dwi eisiau chi cario ymlaen, yn mynd o ochr i ochr, neu'n troi'r hips, a dwi'n mynd i ddangos i chi sut i'n neud o fer hula hoop. Felly dwi'n defnyddio'r hula hoop, dwi'n mynd rownd, yng nghanol, fel hyn, ac hefyd dwi'n cylchdroi. Ac yna hoop i lawr. Dwi am dangos eto hefo'r ffon. Hula hoop, fel hyn. Rownd a rownd a rownd. Dwi'n dod â'r traed yn agosach at ei gilydd. Dwi'n symud ymhwysa o un droed i'r llall, ylwch, fel dwi'n mynd rownd mewn cylch. Ac yn ôl i'r ochr. Beth am codi'r ffon i fyny? Ac ymestyn i fyny at y chest, i fyny dros y pen, ac i lawr at y coesa. Dros y chest, i fyny, ac i lawr at y coesa unwaith eto, i fyny, ac i lawr, a defnyddiwch y hwp. Na fo, rownd a rownd, a sbiwch rwan, dwi'n defnyddio'r penelyn a'n ysgwydd fel bod y symudiad lot fwy. Ac i'r ochr arall, ac yna, na fo. Felly gobeithio ydych chi wedi cael hwyl hefo'r hula hoop a hefyd hefo'r ffon. Hwyl!